Hello. Nihin online in hmunkhat te ah rak i pummi zumtu mithiang vialte hna ka hmun hin nan kut kan in tlaih hna. Bawipa chuahnak in pe cio ko hna seh. Covid rai in siseh, ralkap tukthahnak le hriamhna kut hriam har kut chungin siseh, him tein Bawipa nih kilvenmi mithiang vialte Bawipa hmai ah damnak le lawmhnak kan hmuhmi Pathian thawng a si. Hmunkhat te ah keimah he kut thlirnak in kan kut i tlai tuah hna usila kan kut Bawipa sunparnak ca van thlir ta cu kan vorhlei kut Bawipa sunparnak van pe ta cio hna usih. Hallelujah. Kut a thlirmi vialte Bawipa chuahnak in pe ko hna seh. Ah kan i lawm taktak khat lei kap ah ngaihchiatnak fakpi a tlungmi cu ni atu zarh chung lawng te ah kan rianṭuan hawi tampi nih thlanmual an kan liam tak ti kan theih tikah ngaihchiatnak le lunglennak mitthli tampi a luang. Cu lio ah nung a dammi hna nih Pathian dah ti lo fuh awk kan ngei lo, bochan awk dang hohmanh kan ngei lo. Kan ram ah fale nau le tete kan tlaihchan tukmi hna le kan zohthla tukmi hna ramtang ah tihal le rawlṭam le ihnak rep loin minung tampi kan in hmuh hna, kan mitthlam ah nan cuang, nan harnak kan in hrawm hna, thla kan in campiak hna. Ral ruangah ti lo le rawl loin hmunkip ah a vakvaimi kan unau kan mitthlam ah nan cuang, nan paṭamnak, nan tihalnak kan in hrawm hna, thla kan in campiak hna. A caan a phak tikah lunglawm tein nan mitthli nan ṭahnak hi lawmhnak mitthli ah Bawipa nih a canter te ko lai ti hi kan thlacamnak a si. Bawipa nih in kilveng cio ko hna seh. Tuzan zongah tuchun zongah hin Pathian bia hrawmnak caan ṭha kan hmuh ṭhan i nihin i Pathian bia hrawm dingin Cathiang von rel ka duhmi cu kuatkhatnak Timote dal hnih nan hngalh ngaimi Baibal caang a si i kuatkhatnak Timote dal hnih caang linak te hi ka von rel lai i Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh. Ka nolh rih lai. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh. A fiang van fianter dingah a hau tuk lo nain hi Baibal caang nih a chim duhmi cu kan Pathian nih a duhmi thil pakhat cu mi vialte hi piangthar dih hna sehla Pathian dawtmi fa an si i hngal dih hna sehla cun biatak hi hngal hna seh ti hi Pathian kan Pa nih a duh ee tiah a ti. Cucaah tuchun ni caan ah hin kan hnu zarh ah ka chim bantuk khan biaknak kan timi Pathian kan biaknak ah hin biaknak pawngte biatak pawngte ah um ṭung i biatak hngalh lo a um kho ve. Baibal ca rel pah ve ko nain biatak chungah um lo a fawite. Hla zong hi sak ve lengmang, thla zong hi cam ve lengmang i thawhlawm zong thawh pah ko bu hin biatak um biatak ah um lo a rak fawite. Cucaah tuchun ah hin a fawinak le a tawinak tein Pathian biatak ah a um le Pathian biatak ah kan um ti le biatak ah kan um lo ti hi zei nih dah a fianter, zei khi dah aa dannak a si ti khi tawite chim kaa zuam tuah lai. Pathian biatak te kan au cio ko i Pathian biatak ṭanh a herh ti cu kan chim cio ko nain biatak ṭanh khi zeidah a si set i biatak in um hi zeidah a si ti hi kan i fiang cio maw? Nan fian cio mi zong kha a si ko lai i nan theih cia mi zong kha a si ko bu ah khan thazaang peknak le hon tharchuahnak ding caah caan tawite van ruat ṭi hna usih ti ka duh i kan Bible biakam thar ah hin biatak timi the truth timi mirang holh in the truth timi biafang hi khi. King James Bible ah Biakam Thar ah hin voi 40 a ngan 40 ah aa ṭial i a biafang in voi 60 a um i cun kan Lai Bible ah khan voi a ngan 90 a um i a biafang in voi 100 le voi 50 le voi li a um i atu ka relmi kan Bible Hakha Bible timi ah hin voi 90 le voi thum um me aa khat lo. Zei ruang dah ma cu biatak biafang cu ma cu i dang leng luang in a um hnga ti kha ruah lo awk a ṭha lo i Bible ca kan leh tikah hin kan i biatak timi zong kha biatak tiah Laiholh cun kan leh i biatak tein ka chim ti zong kha biatak tiah kan leh tikah khan Laiholh a kawlnak hi kan von kawl tikah biatak timi biafang hi a vong tam deuhnak kha a si. King James Version ahcun kan zoh tikah voi 60 fang 60 te kha a um i hihi biatak a si tiah kan Bible nih a kan chim. Cu lakah cun a uar bik cem biatak a uar bik cemmi a phuangtu hi kan Bible Biakam Thar ah Johan a si. Johan nih Johan thawngṭha bia a ṭial lio ah siseh, cakuat pakhatnak, pahnihnak, pathumnak a ṭial tik zongah siseh, biatak kong hi voi tampi a chim i a chimmi lakah aa dawh bikmi cu kuat cakuat pathumnak a ngan pakhat a hme a ngan pakhat chungah khan ai ṭialmi cu ka mi le ka fa vialte hna hi Pathian fale hna hi Khrihfabu hna hi biatak chungah an tlong leng ti leng in a ka lawmhtertu thil an um ti lo ve ti an rum ti thawng nih a ka lawmhter lo ve cun an fim ti thawng nih a ka lawmhter lo ve zeidang zeidang nih a ka lawmhter lo ve biatak ah an um timi thawng ka theihmi nih hin a ka lawmhter ko ve tiah Johan nih hin a ṭial i Paul nih cu bia cu a lak ve i Paul nih cakuat ah a ṭial lengmang i Timote sinah cakuat a van ṭialmi cu ka fa nang cu biatak hi ningcang tein a cheuhmalmi na si awk a si. Biatak hi hmaan tein mi a cawnpiakmi na si awk a si. Cucaah saza ṭha kan timi nih cun Pathian biatak hi ningcang tein fawh an cheuhmal cu. Cucaah cun kan Pathian nih hin mu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti hi dakaw biapi ah a duhmi a si ee ti hi Paul nih Timote sinah forhfialnak ca a kuat i cucu biatak lei ah ṭan khawhnak ding ti hi ca voi tampi a ṭial. A ṭialmi vialte cu kan chim cawk lai lo ve. Tuchun ni caan ah biatak le biatak lo hi fian caan a cu cang i Khrih ratnak caan zong a nai cang, kan khua caan zong a hmaan ti lo tu hi biaknak phung sawhsawh i va dir hel sawhsawh, lungthawh caan i vai pumh, khuaruahhar caan i thla va cam sawsawh men kha a caan a si ti lo ve. Pathian biatak ah dir caan um caan a si cang ti cu na hngalh ciami a si ko. Khrihfa biaknak le vawleicung biaknak dang hi an i lo hrim kan i lo hrimhrim lo. Biaknak dang nih cun tahchunhnak ah biakam hlun ka chim si ahcun Judah mi hna nih Jerusalem lawng ah khan Pathian um an ti i Jerusalem i an va kal tik lawng ah khan Pathian an biak. Samaria mi hna nih Gerizim tlang lawng ah um an ti Gerizim tlang lawng ah an va biak. A lenglei ah a ummi anmah ah si loin lenglei ah a ummi Pathian kha an biak. Kan ngakchiat lio ah kan khua ah hin khuachia biami a um i khuachia a biak tik paoh ah hin hau leng ah ar a thah i ar thisen a thah i a hmul a tar i phiphit a tum i khuachia kha a auh i makhan thla a cam. A inn ah cun a duh paoh kha a tuah ko ve. Pathian biak caan ah a va biak i makha Pathian. Cucaah cun biaknak dang nih cun Pathian Pathian hi anmah in khualeng lei ah a um i hmun dang ah a ummi Pathian kha anmah nih an va biak. Sinain kannih Khrihfa biaknak cu kan Pathian hi a leng ah a ummi Pathian khi kan va bia lo i kan Pathian hi kan chungah a ummi Pathian si. Hallelujah. Kan Pathian hi kan chungah a um i kan nunnak ah thlarau in a um i chunglei in a pokmi Pathian, chunglei in a rami biaknak in Pathian kan bia. Khrihfa biaknak taktak cu minung nih Pathian kan bia lo. Amah Pathian nih minung chungah aa phuang i minung hmangin amah le amah sunparnak aa pemi Pathian a si. Kan Pathian hi hmunhma nih a uk lo. Kannih cu khoika hmun paoh ah Pathian kan biak khawhnak a ruang cu kan chungah Pathian a um caah a si. Cucu biatak kan timi cu a si. Biatak a si lomi cu biakinn kal caan ah an biak. Thla kan cam lai ti caan ah an biak i khikha an tuah ti lo ahcun Pathian he an um ti lo. An duhmi paoh an va tuah khawh. Thlacam caan ah thla an cam lio ah an biak nain thla an cam ti lo ah Pathian an bia ti lo. Pek caan ah Pathian cu an pe ko nain hmun dang ah Pathian ah an hngal ti lo. Nihin ni caan zongah hin Khrihfa aa ti komi hna zong hi biakinn chung lawng ah Pathian a bia i biakinn leng ah Pathian a bia ti lomi Khrihfa kan um ko ti hi fiang tein a lang. Pathian rianṭuantu hna lak zongah hin pulpit cungah Pathian a bia i Pathian bia a chim i innchungkhar khar ah hmun dang ah Pathian he a um ti lomi rianṭuantu tampi kan um ko lai. Cucaah u le nau vialte hna, kan Pathian nih hin a duhmi thil pahnih a um i pakhat cu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh. Khamhnak na hmuh hmasa lo ahcun zeitik hmanh ah biatak na thei kho lai lo. Biatak theih hmasa hnu ah khamhnak hmuh a si lo. Khamhnak na hmuh hnu lawnglawng ah biatak na theih lai. Zeicah piangtharmi hna sin lawngah Thiang Thlarau ai phuang i cu biathli le Pathian biathuk vialte hi a fale hna sinah phuan a duhtu kan Pathian a si. Cucaah a pakhatnak cu na pianthar hrimhrim hau. Na pianthar ti hi Bible holh bak a si caah kan hmanmi si. Holh ningcang lo a si lo. Bible holh bak te a si. Cucaah pianthar ti hi i zuam zong a si lo. Pianthar ti hi ṭan luaimai zong khi a si lo. Pianthar ti cu Khrih ah nun kan chungah Pathian fa sinak chingchiahnak, Pathian fa kan si i hngalhnak Thlarau nih a kan chimhmi kha a si. Nupi kan ngeih ti kan i hngalh tuk khan tlangval nungak nih darling a ngeimi kha darling na ngeih kha na cal ah aa ṭial ve lo. Cakuat kha na paw na kut in naa put zungzal lo. Sinain na lungthin chungin darling na ngeih kha na hngalh. Na hngalhmi te nih khan aan ihter lo kha. Khua an ruahter lengmangmi telephone na zoh i amah lawng te zoh an duhtermi kha mah khakha Thiang Thlarau he aa lo bakmi hrin ṭhannak he ai lo bakmi si. Tlangval nih nungak na ngeih tikah na chunglei nun vialte a cawl dih. Nungak nih tlangval na ngeih tikah na umtu a hman lo. Aw zeitin dik na um? Aw mah kha vialte kha Thiang Thlarau nih mi theih loin kan chunglei ah bia a chimnak hmual an si i khanih khan mi theih loin a kan nihter. Thite tlangval le nungak bia i ruahmi kha anmah lawng um kan pazup pazep te an ni ko cu. Zeicah an i ruahmi biathli kha an van theih tikah an ni anmah le anmah hna khi a thli te khin an ṭap a hau zei ti lo ah khin kha bantuk kha nun kha thlarau zong nih kan chungah a chiah ve tikah aho he kan um lo zongah lunglawmhnak a chuak aho he i ton lo zongah mitthli hna a tla aho he bia i ruah lo pi zongah hin lawmhnak a chuahtertu kha kan chungah a ummi cu thlarau nih cun Pathian kha a kan biakter i cucu hrin ṭhannak Pathian fa sinak a si. Cucu khoika dah a rat tiah cu zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu Khrih kong chimnak in a ra tiah fiang tein kan hmuh i Korin Rom cakuat chungah kan hmuh bantukin zumhnak kan timi hi theihnak in a um i na theih ta lo ahcun zeiti hmanh in na zumh kho lai lo. Atu lio ah Lairam ah phun tampi cu ka mang ah hei ti phun. Aw, thingkung par in ka tlai ka piangthar hei ti phun. Ah, motor accident ka tong i mah cu ticun ka piangthar hei ti phun. A hmaan pah ve ko lai nan piantharnak dingah lam an hruaitu cu a si kho men nain thingkung na tlak ruangah na piangthar hrimhrim lai lo. Motor accident na ton ruangah na piangthar lai lo. Na pianthar lainak cu a bia na theih ruang lawngah si lai i a bia na theih hnu lawnglawng ah khan na piangthar lai. Motor na accident nak le thingkung par na tlaknak a ruang cu chimh na ngeih lo caah amah lei ah kal ding ah Pathian nih an kawhnak le an forhnak cu a si kho men nain piantharnak taktak cu a bia theihnak ah a si. A bia na theih tik lawnglawng ah na piangthar lai. Na pianthar hnu lawnglawng ah khan duhsah tein maw tam deuh cawnpiaknak na ngeih le tam deuh in rang deuh in Bible caan ta tlaihchan si le tuan deuh ah biatak hi duhsah tein na nun ah na fiang ceu mo lai i mi vialte nih khamhnak hmuh le biatak hngalh hi Pathian tinhmi lakah a ngan bik le a ṭha bik a si. Biatak na hngal ve cang maw? Na piangthar ve cang maw? Jesuh dawtnak chungah na um taktak maw? Atu Covid pulrai lak le ralkap lak ah hin thi kho lawngte kan si. Aa fiang lomi lawngte kan si. Thaizing ah keimah zong hmuh ti lo khawh, nangmah zong hmuh ti lo khawh na si. Aa fiang lomi hmun ah kan um tikah hin unau zumtu nih kan fian i hrin ṭhannak kan hmuh i biatak kan theih ahcun thih zong hi zei he a poi. Ral kut in kan thih zong zei he a poi. Covid zawtnak in kan thih zong zei he a poi. Zeicah? Pathian biatak nih a kan chimhmi cu hi vawlei nunnak nakin a ṭha deuhmi nunnak Bawipa nih a kan chiahpiak ko cu ta. Cucu biatak nih fiang tein a kan chimh ko cu. Hi vawlei nak nakin a nuam deuhmi hmun a um tiah Bawipa nih a kan chimh ko cu. Cucaah cun ziah cu ka hmun panh cu kan i ngaih lo. Philippi ṭialtu pa nih cun i ngaih ngai in kan hngak ko ti kha. I ngaih ngai in hngak hlang ngai in i ngaih ngai in kan hngak ko a timi cu kan hngak kun lo maw? Nihin ni caan ah hin u le nau biatak na hngalh i hrinṭhannak na ngeih i biatak hngalmi na si ahcun thi ah hin nun ah hin na nun si le amah sunparnak caah na thih si le zungzal nunnak ah a si lai hi kan i fiang bakmi si ca kha biatak a hngal biatak ah a um lomi hna nih cun zeitindah Pathian an bia tiah cun an taksa duhnak in minung tisa in Pathian lei thil kha an i thim. A Pathian biak a ṭhan ti, Bible rel a ṭhan ti, i pumh a ṭhan ti, an minung sinak in Pathian lei thil kha an i thim i sualnak kan tuah sual lai tiah an i sum i sualnak kha a sum in an i sum i cun kan A Pathian lei thil hi i thim awk a si an ti. Anmah minung lei kap in minung duh thimnak in an i thim. Sinain Pathian biatak he ummi hna nih cu ti dan um ti ahcun Pathian nih a kan tlanhnak kha fiang tein an theih i khamh ciami ka si ti kha an i fiang i Cu tikah cun sualnak chungin thianhtertu thlarau kha an chungah a um caah an pumsa hrimhrim hi Pathian sunparnak caah an hman. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Biatak a hngal lomi hna nih cun an duh an i thim. An i thim khawh ti lo caan ah an thlah. Sinain biatak fale hna cu amah Pathian tu nih a kan thim i Pathian tu kha kan chungah a um i sualnak hi a sum in i sum a si lo i sual teinak nun kha kan chungah Bawipa nih chia. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun a pahnihnak ah Amah hngalhnak le ruahnak in Pathian an zumh i an i pek tam deuh le an, an i lunghmuih i Pathian bia ah ai lawm loin an thil ṭha tuahmi ah khan an i lawm i biatak a hngal lomi hna cu biaknak lei i an i zuam tik paoh ah khan an diriam. Thil ṭha an tuahmi paoh ah khan an i lawm. Anmah thil ṭha tuahmi ah khan an i lawm i Bawipa bia ah khan i lawm loin anmah tuah khawhmi ah khan an i lawm. Asinain kan Cathiang nih a timi zei a ti dah tiah cun Timote kuat khatnak a ngan paruk a hme panga ah khan thinlung ṭhalo le biak biatak a ngei lomi hna chung khan santlaihnak a ngei lomi bia alnak hna kha an chuak tawn i annih nih cun biaknak ah i peknak hi miaknak lam ah an ruat. Biaknak lei i an i peknak hi a miaknak lei an ruah. An i pek khawh tikah mi nih upat hna seh. Nun peknak le rianṭuannak an ngeih tikah an ka upat awk a si. Biaknak hi a miaknak ah an ruah. Sihmanhsehlaw biatak a ṭanhmi hna nih cun Pathian nih Pathian sinin hmuhmi zumhnak an ngeih i cu zumhnak an ngeihmi cun an thil ti khawhmi kha tam leng luang ko hmanh sehlaw keimah nih ka ti khawh ti loin mah hi ka thil tuahmi vialte hi keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Khrih thawngin a si, amah zaangfahnak thawngin ka tuah khawhmi a si ti kha an fian tikah Pathian kha sunparnak an pek i mi nih an thangṭhat lo zongah, mi nih an lawmh lo zongah Pathian nih a ka tuahtermi si, keimah tuahmi a si lo ti kha an fiang i India ram i missionary ṭuantu William Carey cu Bible ca holh tampi in a let, Bible siang tampi a tuah. A thih lai te ah na thlan lung cung ah tin a kan ṭial lai in ti. A lehmi hna cu hika hmun ah hin William Carey a ril ko. Pathian caah rungrul bantuk men a simi William Carey a ril ko nan ti lai. Tuchun ni caan ah nihin ni kan thil tuah khawhmi vialte hi nangmah na si ahcun naa porhlaw ko lai. Keimah ka si lo ti na fian i ka chungah a nungmi Jesuh thawngin nihin ni ah ka tuah khawh timi na fian ahcun porhlawt awk pakhat um lo. Pathian lawnglawng sunparnak pek awk si. Hla kan sak khawhmi hna hi kanmah kan si lo. Nihin i pulpit cung i thawngṭha ka chim khawh zong hi keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Khrih ruangah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Unau, nihin ni caan i kan thil tuahmi vialte hi kanmah kan si lo fawh, chunglei i a nungmi thlarau le biatak thawngin fawh hi vialte kan nun hi a si cu. Hi hi biatak lawnglawng nih na fian a si ahcun va khoika hmanh ah naa porhlaw ngam lai lo i khoika hmanh ah keimah na ti kho lai lo i Bawipa lawng sunparnak na pek ko lai. Cun biaknak chung i biatak a hngal lomi hna nih cun mi sualnak hi an ngaithiam taktak lo. Ngaihthiamnak nun hi an ngei taktak lo i anmah ṭhatnak kan Pathian lungton aa timmi an si caah chunglei ah ṭhatnak sual timi kan ngeihmi kha a doh awk an hngal lo. Kan Pathian nih hin mu minung lei ṭhatnak hi pakhat te hmanh a cohlang ve lo cu. Nangmah na ṭhatnak hi a cohlang ve lo. Nangmah thil ti khawhnak hi a cohlang ve lo i amah sinin a rami ṭhatnak le amah pekmi dinnak le amah pekmi thil ti khawhnak lawng hi Pathian ah cohlan awk tlak. Nang le kei cu Calvary Cross ah thi cangmi kan si. Na thih hlan lo paoh in na taksa na tuahmi paoh hi Pathian nih zeihmanh ah rel lo. Mah kha fian a hau. Biatak nih cun zeidah ti kanmah ah nun kan ngeih ti lo caah kan chung i a nungmi Khrih a si caah hin kan thil ṭha tuahmi a ṭha bik hi zeihmanh a si lo ti a fiang bakmi si. A si ee. Biatak a ṭanhmi hna nih cun minung chunglei i sual kong kha an fian i kan chungah hin thil ṭha a um lo ti kha an fian i minung nun ah hin thil ṭha pakhat hmanh a um lo ti kha an fian i anmah ṭhatnak zong hi ṭhatnak kan ngeih an timi zong hi Bawipa hmai ah hman awk a tlak lo ti kha an fian i ṭhat an i zuam lo, Din an i zuam lo. Fel an i zuam lo. Zeidah an si? Jesuh dinnak kha ka dinnak. Jesuh ṭhatnak kha ka ṭhatnak. Jesuh felnak kha ka felnak. Keimah ka felnak um lo, ka dinnak um lo. Jesuh hi ka dinnak a si ti kha an hngalh i Jesuh ah an i din i zeizong vialte hi Jesuh ah a si ti kha an hngalh tikah vawlei ah hin an nun hi aa dawh hringhran i duh an va nung duh an nung hringhran. A palinak ah cun biatak a hngal lomi hna cu biaknak lei i peknak kha biapi ah an chiah i lenglang sualmi mi nih hngalh lomi sual an ngeih lo paoh ahcun ah ka za ko an ti. Lenglang sual, nupa sualnak maw, firnak maw, lakfapawinak maw, mi, mi thah lai nawnnak an ngeih lo paoh ah khan cun ah kei cu biaknak ah kai pumpe ka za ko, kai pumpe ka za ko i biakinn ah hla ka sa, Khrihfa upa ka ṭuan, cucu ka tuah khawh caah mipui tling bak ka si tiah an i ruah i lenglang sualnak an ngeih lo tik paoh ah hin puitling ah an i ruah tawn. Sinain biatak a theimi hna nih cun thlarau thil le taksa thil kha a dang te a si ti kha thleidan an thiam i chunglei ah mitling lo ka si ti kha fiannak an hngalh i an ngeih i anmah ah khan kan tling lo chin lengmang tikah an i hmuh tikah an tlin lonak an hmuh deuhdeuhnak nih khan Pathian kha a naihter chin lengmang hna i Pathian lo in a lung kho lo. Thlacam lo in a lung kho lo. Tlin lonak nih hin Pathian lei ah a kan panhpi. Asinain biatak a ngai lomi cun an tlin lonak kha an thu i an tlinnak langhter in puitling ngai ah i ruah a fawite. Unau, ni doknak a phak tikah cun Bawipa nih kan chunglei thil vialte a phuan caan a phan te lai i kan kong taktak hi Pathian hmai ah kan langhter caan a um te lai. Cu tikah cun han sawng in kan tuahmi vialte, a deu in kan tuahmi vialte, mi mit hmuh in kan tuahmi sawhsawh vialte hi a deu a si lai, thli nih a chem dih te lai i kan taktak a langh tikah hin zeidah a lawh te hnga? Nihin hi mu biatak a ngalmi hna cu na innchungkhar kha zongah na nun aa biatak ko lai. Khrihfa umnak, Khrihfa biaknak zongah nai biatak ko lai. Society mibu umnak zongah naa biatak peng ko lai. Biatak a ṭanhmi hna hi a poinak pakhat cu hlen kan fawi tuk i mi hi kan i zumh fawi tuk. An chimmi paoh kan zumh khawh. Hlen kan fawi tuk. Zeicahtiah cun kan chunglei ah hin a ṭuh a um ve lo caah a si lai ti a si lai ti zumh si ko. A si lo ti lai a si lo tiah kan zumh ko. Cucaah cun hi vawleicung kan nunnak ah hin a biapi taktakmi cu chunglei nun tlin lonak na ngeih tikah hin biatak fa na si ahcun Bawipa na fuh chin lai. A thli tein na darok sual i na chunglei a rak i darok sual si ahcun Pathian kha na fuh chin lai. Asinain biatak fa na si lo i a deu na si ahcun na chunglei a darok ngaimi zong kha lenglei na hei nalh sawsawh lai i na um ko lai. Khi a um kho ngaimi si. Sia biatak a ṭanh ve lomi hna nih cun zeitin an um hoi tiah cun panganak ah kei cu mitling lo ka si ti an hngalh caan kha um ve. Mitling lo ka si ti kha an hngalh caan kha um ve nain an tlin lonak nih khan Bawipa fuhter loin sual lei ah a hruai hna. Kei tham cu hau zei relmi ka si lo. Kei cu ei cu bantuk pei ka si ka duh paoh in ka nun awk si an ti. Hlan lio i aa zuam tawnmi le biaknak ah a ṭangmi zong kha tlawmpal te sual an ngeih ahcun Pathian fuh ti loin an ngal colh i he nun hlun ah an kir ṭhan i hihi biatak a ṭanh lomi hna biaknak i lenglang i aa zuam sawhsawhmi hna nun ah hin a um duh ngaimi a si. Zeimaw caan ahcun an thil ti khawhnak te kha tette an khan ve tawn i e ma cu a si te an ti ve tawn nain chunglei nun taktak ah tlukrilhnak an ton tikah Bawipa fuh ṭhan ti loin nun ṭhing ah neh ṭhing ah nun hlun ah kir in lohtlau an hmang tawn. Asinain biatak a ṭatmi hna cu nun hi Khrih a si ti kha fiang tein an hngalh i kanmah thil ti khawhnak mah thil ti khawhnak ah si loin Pathian thil ti khawhnak ah khan an i dinh caah khan zei bantuk harnak le zei bantuk piahtana an ton zongah harnak fakpi le zei bantuk tlukrilhnak an ton sual zongah Bawipa sinah surrender an tuah ṭhan i Bawipa an fuh ṭhan i Bawipa nangmah lo cun ka tlei lo. Bawipa ka kaltak hlah mu. Bawipa nangmah lo cun ka um kho lo an ti. Pathian an fuh ṭhan i cuticun Pathian sinin zaangfahnak le ngaihthiamnak kha an hmuh i a hlannak zong in an ṭhawng deuh kho i cun thil thar tampi zong an cungah Bawipa nih a sunparnak a langhter tawn. Cun biatak a ṭanh deuh lomi a pasarihnak hna cu zeitin an um hoi ti ahcun Baibal caang uar khunmi te khi an ngei. Kan pa pakhat bia ka kan pa pakhat nih bia rak ka ruah i khat zong ka chim bal cang rua ka ti. Sia Thawng a ka ti oi ka ti. Kei cu aw Paul cu kuat te hna, biathlam te hna, Genesis te hna cu ka uar lo cu. Biathlam cu tarpa mang si ko cu. Genesis te hna cu eh tuanbia an hngalh lomi tin dah vawlei ser hlan i vawlei sertu kong cu nih dah a ṭial khawh lai. Moses nih ṭial in hei ti hrawkhrol. Genesis ka zum lo, biathlam ka zum lo. Kei ka zumhmi cu maw Mathai, Mark le Luke le Johan lawng ka zum ti. Kan Bible ca hi zumh lomi zong an nei. Cu tikah cun a caan caan ah thlarau revival le pumh a nuam e civui e hei ti bantuk kha cu an i lawmhpi ngai ve nain anmah lawng te an um tikah Pathian an bia ti lo. A huhapi cu an uar ko. Pumhnak nuam ahcun an nuam ve ko. Civui caan ahcun an tha tho ve ko nain anmah lawngte Pathian an bia ti lo. Unau biatak a ngeimi hna cu mu kan Bible hi Genesis in Biathlam cauk tiang hi Pathian thluachuah hnawhmi a si i caang khat hnu caang khat a hme pakhat hnu pakhat a ngan pakhat hnu pakhat hi sullam an ngei dih ti kha an zoh thiam i amah le a caan ning tein mah hi biatak nih hin sullam a ngeih i rian a ṭuan ti kha an fian i anmah lawngte an um zongah Pathian an bia. Pathian biak taktak hi mu mah lawngte um hi daw si cu. Mah lawngte um i Pathian biak daw biak taktak si cu. Atu lio biakinn kan i pumh khawh lo lio caan hna hi daw thawhlawm pek ka a ṭhat lio caan te si cu. Nizan nai ah kan naupa pakhat nih kan hmuh bal huaha lomi kan naupa nih thawhlawm ting zakhat a van thawh an ti. Ka fale nih a fiang te an ka chim lo mi ka nih an ka chimh chinnak ka theihmi si. Makha Pathian biak taktak cu si. Tuchun ni caan ah hin aw Pathian a bia taktak mi hna nih cun biakinn a um ti lo zongah pastor kan um ti lo zongah Bible vialte hi mei ah an khangh dih zongah Pathian an biak ko lai. Zeicah Pathian biatu thlarau kha an chungah a um caah. Chungkhar pumhnak tuah lengmang ko nain innpa he ningcang lo um a fawite. Chungkhar ah mah duhnak lawng in khuasak fawite. Chungkhar pumhnak tuah hi a phung ah ruah i chungkhar pumhnak tuah ngai in nun ngeih lo a fawite. Cucaah tuchun ni caan ah biatak nih cun kan chung nun ah hin rian a ṭuan i mi um lonak ah siseh, mi umnak ah siseh, zunput kan kal zongah kei khual ka tlawnnak han zunput voi tampi ka khol. Khual ka tlawnnak ah zunput ka khol tawn. Voi khat na cu zunput cu a khat ko. A kal kho ti lo. Ti aw ṭha lo e ka va tuah. Ka va tuah i a kal ṭhan. A cawngtu pa aa lawm tuk. Amah zong nih a tuah duh ti lomi si. Tuchun ni caan ah hin kan umnak ka hmun paoh ah Pathian rian kan ṭuan i kan phaknak ka hmun paoh ah Pathian biak hi dawkaw biaknak taktak cu si cu. A lam mi sin lam ve sawsawh. Revival um tiang sawsawh i revival um lio i i lawmh sawsawh kha Pathian biak si lo. Mah lawng te zong hi thlarau he revival um khawh si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Si e a pariatnak ah biaknak tak biaknak sawsawh biatak a ṭanh lomi hna nih cun lenglang thil ningcang umtu ṭha tuah ning ṭha kha an kawl an uar. Ah cu thil cu ṭha ee. Cu pa cu ṭial cu ṭha ee. Cu pa cauk cu tuahmi cu ṭha ee. Ah an tuah ningcang te ṭha ee, ṭhutdir ningcang ṭha ee. Lenglang mi thil ṭha duh nung kha an kawl i a ṭhat ti lo ahcun an bei a dong i thil ṭhalo Khrihfabu chungah a um sual ahcun ee kan pastor te si kan Khrihfa upa an si anmah he um cu anmah he rian ṭuan cu mikhian si ko kan nih Khrihfabu cu an ti. Khrihfabu piahtana a um tikah ningcang lo thil a um tikah rian ṭuantu kha mawh an mawhchia anmah kha thiam le co i nihin Khrihfabu piangthar lak an tampi. Khrihfabu lakan revival hlasak a hua bak mi an um cu. Khrihfabu pa cu kan ih chuak tuk mi cu minu pakhat um i pulpit khuh a hua taktak. Pulpit puan rang an khuh paoh ah khan pulpit a zoh duh ti lo. Kha bantuk nun kha biatak nun a si lo. Khrihfabu lakah kan i chuak tukmi cu Khrihfabu member ah um ṭung mah pastor te santeih lonak kha he chim i mi bu dang sinah thangchiatnak va chim i mi bu lei ah khan mi bu dang lei ah khan he tiah khi thlarau revival va zawh i mah bu rat tikah uai fem fuam piin mah bu i i lawmh ti lo. Khrihfabu kan um na lawmh le va kal ngat na duhmi bu ahcun um ding pei cu. Zian um. Nihin ni caan ah Khrihfabu ah hin aw zeidah a biapi a si ti na hngalh i pastor santaih lo zong hi Pathian nih a hngalh ko. Zeidah a cang lai ti a hngaltu kan Pathian a si. Cucaah Khrihfabu i kan niam bik caan zong hi keimah niam a si. Kan san bik caan zong hi Bawipa thawng in a si i keimah zong kai tel ve. Santlaih lo zongah kaa tel i santlaih zongah kaa tel ve ti hi Khrihfabu chiatnak ṭhatnak hrawmhpi hi dakaw member tling taktak cu si cu. Kei cu Khrihfabu ningzahnak kan ton tikah hin keimah ningzah pei ka ruah. Khrihfabu kan mual a pho tikah hin keimah mual pho bak ka ruah ko. CBC ram pumpuluk CBC ram pumpuluk i mual an pho mi a um tikah hin keimah mual pho bak ka ruah ko. Ahohmanh sual ka phaw lo. Eh, keimah nih chimh ding ka chimh hna lo i cawnpiak ding ka cawnpiak hna lo caah keimah santaih lo si mu ka ti i keimah kha sual kai phaw ko. Tuchun ni caan ah hin aw Khrihfabu lakah hin kan santlaih lonak kan i hrawm i kan lunglawmhnak kan i hrawm i kan biatak kan i hrawm i kan senior i hrawm hi dakaw Khrihfabu taktak cu a si cu biatak ṭanh cu a si cu Khrihfabu dawt cu a si cu si e biatak a ṭanhmi hna cu vanchiatnak an ton zongah Bawipa sin lawmhnak bia an chim. Harnak an ton zongah Bawipa nih a hngalh ko an ti. Sungzatlaknak an ton zongah Pathian hnatla a si i an ti. An tonmi harnak ah khan Pathian mui an hmuh. An tonmi piahtana Kawl holh in harnak piahtana ah khan Jesuh an hmuh. Bawipa min thang ṭha ko seh. Unau harnak tong lo hau dah um lai? Thih caan kan tong lai, lunglawmh caan kan tong lai, ngaihchiat caan kan tong lai. Kan tonmi thil paoh hi Jesuh hngalh lo um lo dah kaw. Pathian hngalh loin kan tonmi thil pakhat hmanh um lo. Bawipa nih zeizong vialte ton a kan senh i harnak ton zong a kan senh i lawmhnak ton zong a kan senh lio ah hin kan tonmi thil ah hin Jesuh kut na hmu ve maw? Pathian kut hmuh herh dah kaw. Bawipa kut loin kan sinah zei thil hmanh a phan lai lo. Pathian kut dah kaw an si cu. Pahranak ah biatak a ṭanh lomi hna cu anmah sualnak kha anmah nih vailam ah khenh an timh i anmah tein vailam ah khenh an timh. An sualnak kha vailam ah an va ap i khenh an timh. Sualnak chungin luat ding le sualnak chungin tlau dingin sualnak tuah sualnak kanmah sinin tlau dingin thla an cam. Asinain biatak a ṭanhmi hna nih cun kan sualnak vialte hi cross ah khenh chih a si cang i kan sualnak kan chung i kan sual cia le kan sual lio le kan sual lai vialte hi Fapa Jesuh ah cross ah khenh chih a si cang i nihin ni kan nun hi kanmah kan si lo Jesuh a si ti kha an fian tikah Pathian bia an i lawm i Bawipa an thangṭhat tikah an di a riam i an thlacam hlawh a tlin lo tik zongah Pathian hnatla a si tiah an ruah i asinain biatak a ṭanh lomi hna cu thlacam an hlawh tlin lo tikah thla zong ka cam ti lai lo, Pathian nih ka thlacamnak zong a thei rua lo an ti. An thlacam zong an ngol, thlacam zong a dong. Zumtu biatak a ṭanhmi hna le Pathian fale hna nih cun thla kan cam i kan hmuh lo zongah Pathian hnatla si. Kan hmuh zongah Pathian hnatla si. Thlacam hlawhtlin lo ruangah vuivai si lo. Thlacam hlawhtlin lo ruangah kan vuivai ahcun kan hlawhtlinnak in pei hlawhtlin lo a tam deuh lai cu. Kan vuivai caan pei a tam tuk lai cu. Cucaah nihin ah zumtu biatak mi hna cu kan sual lio, kan sual ciami, kan sual liomi, kan sual laimi vialte hi cross ah khenh chih a si cang i nihin i kan nun hi Khrih a si. Chunglei nun ah Khrih he kan nung. Jesuh kan chungah a nung. Jesuh he kan nung. Jesuh he kan kal. Jesuh he rawl kan ei. Jesuh he ti kan ding ti hi nun nih fiang tein a hngalh i biatak a ṭanh lomi hna biaknak pawngte, Khrihfa biaknak pawngte ai hel ve mi hna nih cun thla an cam tikah a hal lei lo te khan hal i hi tuk Pathian thluachuah rel cawk lo hi chim loin ka pe ti lawng te, ka tuah piak ti lawng te. Biatak a ṭanh lomi hna thlacam cu an thlacam zong a sau deuh. Thlacam sau hi biatak ṭanh lo ngai si cu. Mah lawng te um ah hin thlacam hi sau khawh chung sau ding si ko. Sinain pulpit cung hna i thlacam sau ngai hna hi fian lo pakhat si cu. Cucaah cun tuchun ni caan ah Pathian biatak a ṭanh lomi hna cu thla an cam tikah a hal lei lawng te khan hal i. Sinain biatak a ṭanhmi hna cu Pathian thluachuah rel cawk lo cungah an i ṭhum i Bawipa nih kan phut lomi thluachuah a kan pek an ti. Lawmhnak biachim hi an thlacam thawtnak bik a si. Na thlacam a thawtnak bik zeidah? Na hal ah man thlacam a thawt tawn? Maw lawmhnak bia na chim ah na thlacam a thawt? Zumtu mithiang vialte hna, Pathian biatak ṭha tein na hngalh a si ahcun mu, nun ah Pathian thluachuah hi rel cawk a si lo. A rel in rel cawk si lo. Cucaah thluachuah man a rel deuh, a hal man a hal peng. Na hal peng zongah na hmu hlei lai lo. Na hal lo zongah Pathian fa cu na herhmi thluachuah an pek ko lai. Zeitluk in hal hmanh law na hal tam ruangah Bawipa nih an pe hlei lai lo. Na hal lo i lawmhnak bia lawng te na chim zongah pek lo in an um hlei lai lo. Kan Pathian cu a caan hmaan tein kan herhmi a kan petu Pathian a si. Kan herh lo zong a hngaltu, kan herh zong a hngaltu Pathian a si. A min thangṭha ko seh. Si e, biatak a ṭanh lomi hna cu Pathian biaknak sawhsawh a biami hna cu ka chim cang bantukin thlarau revival an ngai. Ei kan nih bu cu ei revival zong um lo revival zong a tla lo an ti. Pumhnak a nuam lo an ti. A nuammi pumhnak an ngai. Thla duh deuh an ngei, tui deuhmi hla an ngei, tui lo deuhmi hla an nei. Asinain Pathian biatak a ṭanhmi hna cu chunglei ah a dong lomi cerhtiput an ngeih caah zeitik caan paoh ah hla bia chungah khan Jesuh an hmuh i thangṭhatnak hmun paoh ah amah le a caan ningin Pathian an thangṭhat khawh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ruak cung zongah Pathian sunparnak an lang i fanu ruak cung le fapa ruak cungah Jesuh an hmuh ko. Nu ruak cung le pa ruak cungah Pathian ṭhatnak an hmuh ko. Vel he nan chim lo an lungtak in a si. Pumhnak a nuamh ti lo zongah anmah ah a nuammi thlarau a um. Revival a um lo zongah anmah khan revival a um. An i lawm peng ko. Cucu Pathian biaknak tak. A donghnak ah annih nih biatak ṭat lomi hna nih cun zumtu nun hi thawngṭha biachim vah thluahmah mi inn li thlacam he tiah va vah i crusade va tuah camping va tuah i thawngṭha chim hi Pathian rianṭuan a si ma hihi a si bik ko tiah an ruah i makha bantuk an tuah khawh ve lo tikah Pathian rianṭuan lo an ruah. E ka lo cang an ti. Kannih te hna cu an ti. Thachiatnak ah an i lak. Asinain biatak a ṭanhmi hna nih cun zumtu nun le Pathian rianṭuantu nun kha an thleidan khawh i zumtu nih cun anmah le an ti khawh tawk te Bawipa rianṭuan awk a um peng ko ti kha an hngalh i thawngṭha an chim khawh lo zongah hla an sak khawh lo zongah an vah khawh ti lo zongah an umnak hmun tein midang ca thla an cam zong hi Bawipa rianṭuan nganpi si ti kha an hngalh. Unau, nihin ni caan ah hin mu phungchim in na vah khawh lo zongah pek awk na ngeih ti lo zongah biakinn na phak ti lo zongah na umnak hmun tein rian nganpi ṭuan khawh si. Innki kam tein na khuh na rak i bil i nihin i Covid tlangrai a zawmi vialte caah ramcai rian a ṭuanmi vialte caah thla na rak cammi te kha Bawipa sin thluachuah na halpiakmi hna kha lunglawmhnak bia Pathian sin a chimpiakmi hna kha Bawipa rian ṭuan a si. Cu biatak cu na hngal ve cang maw? Kanmah phungchimtu zong hi nikhat khat cu kan vah khawh ti lo caan um te lai. Pulpit cungah kan dir khawh ti lo caan um te lai. Bawipa rian ka ṭuan ti lo tiah maw kan duh paoh in kan nun lai. Cu ruang cun dakaw Pathian rian cu pengsen a um lo ka ti lengmang nak si cu. Khrihfabu nih cun pengsen an kan pek ko lai caah kan kum a tlin. Kan fale zong rian an ṭuan duh cio. Kum 60 kum 70 si hnu i pengsen lak duh lo te hna zong hi molh fate pakhat si. Kum 60 le kum 60 sin ahcun pengsen lak bak ding Khrihfabu pengsen. Khrihfabu nih cun i din seh ka ti ding kan nau le nih ṭuan hna seh. Ṭha. Sinain Bawipa hmai ah pengsen um lo. Zeitik hmanh ah pengsen um lo. Kan thih tiang in Pathian rian kan ṭuan lai. Kan thih tiang in Bawipa bia kan chim lai. Nihin ah Khrihfabu nih pengsen lak cangka naingai zi lei ah i mer i Pathian bia chim ti lo te hna hi na rak chim lio khan na chim. Khrihfabu nih pengsen pek cangka lo ah ri ai tlun ti lo. Khrihfabu rian na ṭuan. Tuchun ni caan ah Pathian hmai ah pengsen um lo. Khrihfabu nih pengsen an kan pek zongah kan umnak ka hmun poah ah Pathian bia chim ding, Bawipa rian ṭuan ding, kan vah khawh ti lo zongah kan inn te zong in vawlei le Khrihfabu caah thla cam ding. Rian ṭuan awk cu kan thih tiang ṭuan ding. Kei fawh Khrihfabu nih pension an ka pek ah hin pension an ka pek ai pat ti ka lung hi pakhat te hmanh a zor lo. Khrihfabu pension pek thamtham cu phundang te pei si cu. Mu le mai an chiahmi, ri an khiahmi ning te pei si cu. Pathian nih mah bantuk ri kha khiak ve lo. Cucaah piangthar biatak ṭat lomi hna nih cun Zeitin an um? Thawngṭha an chim khawh lo le hla an sak khawh lo cun mi an hngar. E, kei cu hawi ka tluk lo an ti. Unau thawngṭha chim hi laksawng si cu. Solo sak thiam le hla sak thiam zong hi Pathian laksawng si cu. Laksawng cu kan zapi te pek si lo cu. Pek mi um lai, pek lo mi um lai cu. Kei hoi hna hi solfa solfa thiam hlaphuah thiam ka duh tuk i heh keimah tein ka cawng lengmang nan hlaphuah cu fungkhat fung hnih te cu ka rak phuah ve nain Bawipa pek ve lo hrat mi cu minung phuah cu ka re a thei tuk hla fungkhat phuah hin a zerh in ka rau a foi lo. Ka pawngkam ummi u le nau hna nih ka nupi le ka fale nih ka pa hla na phuah pah ve tawn kha van phuah tuah an ti ki ṭha an ka pek i ka ke cu vuak len ah chuak ti lo. Ke vuak len zong ah chuah ti lo caan hi um ko hla phuah hi. Sinain hla phuah thiammi laksawng pekmi hna cu phungchim pa ah hla fung khat an ṭial. Ramlak an va va i thawngpang an theih ah hla an ṭial. Pathian bia caang khat te an rel hla chuak. Ah, laksawng a si. Cucaah cun Bawipa rian ṭuanmi hna hi mi zong va har hlei hlah. An ṭuan khawh tawk Bawipa sunparnak va ṭuan ko hna sehlaw nangmah sining te khan na ti khawh tawk te kha lunglawm tein Pathian rian ka ṭuan ve ko. Na ṭuanmi kha Bawipa nih a hme bik ah a chia hlei lo. Phungchimtu hi a ngan bik kan si hlei lo. Cucaah Bawipa rian ṭuan hi aa tluk cio mi te si. Phungchimtu hna ngan tuk ah i ruah zong hi a hmaan lo. Pastor hna ngan tuk ah i ruah zong hi a hmaan lo. Pastor he kan ngan bik hlei lo. Darvuan khi a hme bik hlei lo. Nihin ni caan ah Bawipa hmai ah Bawipa rian ṭuan i kan i timh i thlacam bu te kan pawhmi paoh hi Pathian rian ṭuan a si i rian kan ṭuannak hmun paoh i biatak u selaw Pathian sunparnak ca tu ah si ko seh ti hi kan lungput seh law zei rian kan ṭuan paoh ah kan i lawm zungzal ko lai. Ka chim tawn kha Dr. Habat Tum Ceu nih tette a khaan i voikhat Korea ram i aa chuahsualnak kong tette khaan. Korea ram ahcun voikhat cu biakinn ah ka va kal i kum 50 hrawng a simi minung pahnih nih biakinn an ṭeih len ko ti. An ṭeih len ko mi cu ka zoh e mi hi paisa an hlawh si lai kaw Kawlram mi rian ngei lo zong an um ve tawn caah mah cu ka va hal tuah lai ka ti. Nan rian ṭuan cu zeizat man in dah zeidah nan ṭuan ka va ti hna ti. An ka zoh i an ka nih ti. Mi hi nikhat zeidah suimilam pakhat ah zeidah nan ṭuan ti ka hal lengmang hna cu an ka chawn hua lo ti. Sayapa nangmah cu kan in hngalh ko. Kawlram Kawlram mi hna hruaitu pastor na si in ka ti ti. A donghnak ah ka hal lengmang na chim lo awk an ka chimh i sayapa kan nih cu mu doctor kan si. Sizung ah rian kan rian tam tuk i biakinn lei ah hin zei kan ṭuan kho ve lo i biakinn rian ṭuan kan duh i cucaah biakinn ah hin caan lawng karlak ah nazi 12 le pakhat karlak te he caan lawng kan ngei i maw cun biakinn hi kan rak ṭeih bia si ee, biakinn kan rak hnawh bia si ee an ka ti ti. Ka ningzah tuk ah vawlei ah luh ka duh ti. Kannih cu darvuan kan i khiah, darvuan zong nih darvuan lawng nih inn phiah ding phul ah kan ruah. Unau Bawipa rian ṭuan hi a ngaingai ti ahcun a hme um lo, a ngan um lo. Lungtho tein, lungtak tein amah sunparnak kan ṭuanmi paoh hi Pathian nih cohlanmi si. Cucaah tuchun ni caan ah Pathian biatak kan ṭanh kan timi hi zei khi dah a si ti ahcun chunglei nun in Bawipa rian kan duh kan ṭuan duh taktakmi hi a si. Lenglei thil kong si loin chunglei nun taktak in Pathian rian kan ṭuanmi le Pathian kan biakmi le Pathian ca kan khuaruah kan khuatuak tan hi kan chunglei nih nun in a si dah kaw. Sualnak te hna hi leng in a rami a si lo, chung in a chuakmi si ti hi na fian ahcun zeitik hmanh ah din nai cuh lai lo, miṭha bantukin nai ruah lai lo. Chunglei ah sual in um i sual cu chung in leng ah a rami si ti na hngalh ahcun Zeitik hmanh ah Pathian fuh loin na um kho lai lo. Cucaah nihin ni caan ah Pathian biatak ah na um ve cang maw? Biaknak sawhsawh ah maw na um? Pension an in pek cangka naa din colh maw? Rian an in fial lawng ah maw Bawipa rian na ṭuan? Pathian thangṭhat hi a nuamh caan lawng ah maw Pathian na thangṭhat? Thla na cam tikah a hal lawng maw na hal? Nihin ni caan ah kan nunnak ah biatak a ṭatmi hna nih cun chunglei nun taktak in Bawipa sin lawmhnak biachim i Pathian biak caan a si cang ti kha tu tawite Pathian bia chimh kan duhmi hna si. Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak ka ngei lai. Hallelujah kan Pathian na kan daw biktu. Tuchun ni caan ah hin Bawipa online nangmah biaknak thangṭhatnak caan kan ngeih khawh rih caah na min thangṭha ko seh. Online Bawipa na bia a ngaimi vialte cungah thluachuahnak um ko seh. Ka pa nihin ni caan hi Bawipa na bia ngaimi nangmah an thangṭhattu mithiang vialte cungah kannih kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak Pathian kan Pa dong lomi dawtnak le Thlarau Thianghlim umpi lam hruainak daihnak le hnangamnak cu atu in a zungzal tiang an cungah dongcat loin hmun cam cin ko seh. Amen.